Penin ngabe Om Awignamastu Namasida. Om Swastiastu. Utuh. Cening pianak bapa jegek bagus angani dewa cening yen dadi ban bapa ngidih melang ngidewa matingkah kalin bapa anake bukoi dewa ada cening Nyen sida bang bapoi dewa yen dadi pon bapong idih keledang pesan tingkah parilaksana iri ati dengi kapeneng timpal cening pati rasang awake duara lacuran cening lah ramo anak kebuka bapo ada sing arto parano nelakar warisang bapo kape di dewa ingetang petilasang dewe ke lacur nah nina nista cening munun lista lacur papuangon cening ramo tuh nyemekawinang nistan bapu kelacurang bapu tuh nyenang lakar ponong dewa kalin bapu mati ada nuna seja lah buena nih idewa hidup sangkaning penemani dosang yang paramakawi tuh pinakawangon dewa sesuluk donya ning dewa mod lakar ngeras titik nunas pemargi galang padang majang ringlingi hidup ring yang widi apa manggo di raga Yusuf suk serahang raga kapening hidup sang yang pramukawi dumadak sangkaning dewa setato eling ring hidung aturan sembah bakti ring hidung suico itu nuntun kauripang dewa ni setato manguh ane kawastani ngerahayu nyama kanti kalen bapoi dewa ngungsi jagat sunyo loko ada tuh nyaman berayani dewa ada tuh
kanten di dewa tu nyenang ngangoni dewa ramuane jani bisa saluruh hidup di gunung sing lakar suwut-suwut nemuane madan pekewah aduh dupisagani dewa tuh nyen patut lanting ini dewa ideh tulungan dari kalaan ini dewa nemuane madan kesengsara ada ngawe sahabat Bueno ning yen suboy ngot idewo dadi nak nisto dadi nak lacur yen ngidang bene dewo setato idewo ngawe sukaning leng pangido setato mu kenyem anak lenang do jadi dewo ngai sebut anak pangdadadi tanggon sawirih sudah maning hidup dadi manusia di depi dewa melajin mati rewakas pangsing dewa nyenangon tangun raos dini ditu lantasan nyamo brayo lakar ngomongin nyelekan dewa diolas pangsing kanti kok itu nyen ceningnya Dakya kebinte tudar bapa buka lawas bapuan itu nini ado sing arto barano ane lakar warisang bapu kalin bapu mati tuah piteket pitutur nyentuh diolas pangsido jening nelebang dur maning tekekan pesan nyentuh jening angan gene nah amondo suba praga pidekat pitutur bapu ngabdiangi dewa pang setado melah rahayu kalin bapu nuju sunyo loko pinah kewangun kegendingan nyentuh pidekat bapu nih nah amun tu si doban bapu midekat dengan dewa kalin bapu cening melah-melahang cening aporago nyerawati mau rip ngelantur engkau rip pangdi merjo pada